Hola, hola, bienvenidos a este canal. Si no me conoces, soy RebelsterH. Te puedes suscribir aquí abajito para que seas parte de esta comunidad que estamos logrando poquito a poquito. Y el día de hoy les voy a enseñar a hacer unos panquecitos en microondas. Y por solo un minuto es súper emocionante y hasta te quedas en serio, se cocinan, todo eso. Entonces vamos a verlo. You're the fighter that kills the scar. Show me your flag, show me your flag. Whoa, whoa, show me your flag, show me your flag. Show the world what kind you are. Show your light like a star. Don't be scared for who you are. You're the fighter that kills the scar. Show your flag like a man. Don't be scared for who you are. You're the fighter that kills the scar. Show the world what kind you are. Show your light like a star. Don't be scared for who you are. You're the fighter that kills the scar. Show me your flag, show me your flag. Whoa, whoa, show me your flag, show me your flag. Whoa, whoa, show the world what kind you are. Show your light like a star. Don't be scared for who you are. You're the fighter that kills the scar. Consejos que le devuelvan súper bien y le agreguen los ingredientes que quieran, como arándanos de banana o no sé, lo que ustedes quieran. Y pues en mis redes sociales, que se las voy a dejar en la cajita de descripción y aquí al lado, les voy a pedir que me manden su resultado porque está muy padre que lo hagan y súper rápido, en serio, que le tomen una foto y me la mandan, eso es todo. Y ya. Denle like a este video, así manita arriba porque les gustó y comenten qué podemos hacer más en este canal, más ideas, tú y yo, videos, ¿quieres algo? El caso es que sí, suscríbanse, comenten aquí abajito y pues nos vemos para la otra. Espero que les guste mucho los contenidos que voy a subir en este canal y me apoyen bastante. Los quiero, bye.